Wipe your mouth, wipe. Asan na yung basahan mo? Sa'yo pamunas. Asan na yung pamunas mo? Ha? Wipe your mouth. Dali. Ayan na, tutulo na yung laway mo. Ay, tumulo na yung laway mo. Wipe your mouth. Wipe your mouth. Asan yung pamunas mo? Ayun o, pamunas o. Oh, wipe. Yan. Yung pakamay mo, may laway. Yung pa yung hands mo. Ew. Ew. Yuck. Ew. Ikaw nga. Ew. Yuck. Naku, tawagin mo nga daddy mo. Ay. Asan ba si daddy? Ha? Alis kayo ni daddy? Eh, tutulo na naman away mo. Saan kayo pupunta ni daddy? Pag uwi ni daddy mo, saan kayo pupunta? Ha? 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 Uy! Ay! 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 Ay, sus Maria Joseph, sinabog. O, lipit mo na ulit. Lipit. Shoot. Galing mag-shoot ah. Shoot. O, bilangin mo. Ilan yan? Bilangin mo. 1. Bilangin mo. 2. 3. 4. 5. 10. Oh God, 5 pa lang eh. 6. 7. 8 muna. 8. 9. Yun. Atat ka naman eh. O, Tagalog naman. Isa. Ay. Isa. Tatlo. Sampu agad. Isa. Dalawa. Tatlo. 4. 5. 6. 7. 8. 8. 10. Galing talaga. 20. Kantay mo nga yung ano. You are not alone. Hindi ko alam yun. Hintok na ako. Nakasleep na tayo. Gabi na. 10 o'clock na. You looking through the eyes of love. Ang galing kumanta. Padinig ko nga. Ang galing naman kumanta ng baby ko. Ay, ay. Tuwad. Ay, kumba. Hihi. Ito. Yan. Lipitan mo na. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 31. 32. 33. 34. 35. 36. 37. 38. 39. 40. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. 59. 60. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. 70. 71. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. 81. 82. 83. 84. 85. 86. 87. 88. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. 101. 102. 103. 104. 105. 106. 107. 108. 109. 110. 111. 112. 113. 114. 115. 116. 117. 118. 119. 120. 121. 122. 123. 124.
7, 8, 9, 10. Ang galing ah. Wow. Guwapo. Dalawa 10 agad. How old are you? Tignan ko ha, kung nakalimutan mo na. How old are you? Lulutuin mo yan? Ayun, ipis. Hala, asa na? Kunin mo, baka lumipad dyan. Na na na, dance! Na na na, na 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 na. Ikaw nga. Dance ka? Marunong ka ba mag-dance? Aba, marunong nga, oh. Oh, marunong nga. Ang galing talaga kumembot, oh. So
I think about can't get you out of my head. Ang galing talaga sumayaw ng baby ko. Oh, tatayo pa, oh ba? La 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 la. Oh, galing ah. Ang galing. Ang kulit to. Wala. Wink. Ang galing sumaya ng baby ko. Oh, ang galing oh. Oh. Oh, kemot. Oh, kemot. Tingin ko ah. Oh, hep hep. Ray. Paano yung hep hep? Hep hep? Paano yung congratulations? Congratulations! Saan na Makate? Saan? Ito. Ano ba to? Ano yun? Ha? Patingin. Saan ba Makate? Naku, inaantok na to. Nagpapakamot na. Papakamot na. Saan? To? Humiga ka kasi. Higa. Oo. Higa? Dapa yan eh. Ibolo ko. Saan ba? Humiga ka nga kasi. Oh, yan. Oh, ito na. Kinukunan lang kita. Saan pa po? Asan pa po? Makate, saan pa? Ha? No? Saan ka papasya, nak? Saan ka pupunta? Ah, saan kayo pupunta ni tatay daw? Ano sabi ni tatay? Saan kayo pupunta? Sa mall. Mall? Ano, dede? Ba't dyan? Yan. Nose lang, ha? Yan. Makate. Saan? Na naman ba yung Makate? Ito. O, ano pa? Asan pa, boss? O, saan pa? Puwet, Makate, puwet? Ito? Daddy. Ano? Saan ba? Dito? Ito? Dito? Dito, doon. Walang doon. Dito. Oh, tama na. Mapula na eh. Oh. O, lipitin mo na yung toys mo. Mag-sleep na tayo, ha? O, lipitin mo na yung toys mo. Dali. May na tayo. Ha? Dali, kakamutak kita. Lipitin mo na yan. Kulit? Kulit mo. Renren, kulit? Mamaya na nga, ligpitin mo muna yung toys mo. Ano? Saan ba? O, ito na. Naantok ka na ba? Ha? O, sige na, pikit na. Oh my God. Yung ginagawa mo. Parang tango. Natatawa ko siya. Oh? Isa pa. Ang galing ah. Oink. Ben, ano to? Ano to? Ano? Pusod. Hindi tupod. Pusod. Sabi mo, pusod. Pusod. Op. Sabi ko ba dyan? Yan. Nose lang, ha?
O, ligpitin mo na yung toys. Sige na, sleep na tayo.